Ыраах Анаабыр улууһугар Николай Егорович Андросов аатынан муниципальнай унитарнай тэрилтэ үлэтин-хамнаһын кытта билсиэхпит. Бу улууска соҕотох оҥорон таһаарар элбэх хайысхалаах тэрилтэ буолар. Кэнники сылларга иккис тыынын ылан үлэлии турар. Отцам основателя Якутской автономии. Бу биһиги же эһиги тэрилтэҕит сыаҕар кэллэхпит дьэ. Саамай дьэ барыта оҥоһуллан тахсар били тэрилтэ тэбэр сүрэҕэ манна сыттаҕа дьэ. Это бу оннук курдук. Бу хаамы основной объекттар бу манна бааллар. Бу сыах переработки манна эт уонна балык переработкалыыбыт. Уонна өссө бу здание кэнниэриннэ хаҥа тутуллубут молочный цехпыт бар. Уопсайа хас объектааххытый? Эһиги үүт, үүт сыаҕа бар, балык эт астыыр сыах бар, көрүҥ бу турар. Өссө пекарня бар. Пекарня, магазин, Хаскылаахха оннорун хайаҕа уонна гостиница бар. 2024 сыллаахтан тэрилтэ үүт сыаҕын үлэҕэ киллэрэн, Сааскылаах олохтоохторун үүт аһынан хааччыйар. Сыах тутуутун улуус дьаһалтата үбүлээбит. Онтон аныгы оборудованиелар ороскуоттарын 80 бырыһыанын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ уйуммут. Манна пастеризациялыыр ванналар, гомогенизатор, уу фильтра, үүтү кутар упаковкалыыр аппарат, холодильник барыта баар. Онон этиэххэ наада, сыах толору хааччыллыбыт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги Анаабыр улууһун Сааскылаах бөһүөлэгэр үлэлиир-хамсыыр Укумньу диэн үүт сыаҕар кэлэн турабыт. Бу үүт сыаҕа 2024 сыллаахха үлэтин саҕалаабыта. Оннотон билигин биһиэхэ технолог Мария Им бу үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсиэҕэ. Бу Укумни диэн туох диэни ылаата эбэҥки тыла дии? Эбэҥкиттэн тахсыбыт тыл үүт диэн буолар. Бэйэбит тылбытын эбэҥки тылын маннык киллэрэн биэрбиппит. Укумни минньигэс баайта киһиллэр дии. Отонно бу Мария буоллаҕына бэйэтэ кэлии, кийиитти. Ньурбаттан дьонун өҥө дьон эһэлиэбиттэн. Кытыынча уон алталаах көһөн кэлбиппит. Манна кийиит аха. Көрүнэ наһаа чэй кийиитти, кырыһыабай баҕайы уонна наһаа наадалаах идэлээх. Дьэ Мария кэпсээрэ. Биһиэхэ манна объеммут 2 тонна буолар. Манна биһи продукциябыт үүт таһаарабыт, кефир, йогурт уонна творог. Нэдиэлэҕэ үстэ таһаарабыт. Уонна нэдиэлэҕэ холобура 400 киилэ үүтүн таһаарааччыбыт. 400 киилэ үүт? Йогурт эмиэ оччо буолар. Уонна кефир эмиэ? Кефир эмиэ. Творог эмиэ оннук же тахсааччы. Хин аҕыйах оҕус уонна продукциябытын заявканан алмазына баара эмиэ хомуйабыт. Кинилэр эмиэ хаччы тонна 300 курдук кинилэргэ барар ыйга. Ээ, баһаам эбитчи. Бу барыта благоустроенный ди? Бу барыта благоустроенный. Тохсунньуга арыллан киирбиппит. Үлэбитин былырыын үлэбитин онно хаҕалаабыппыт. Сыл, сыл эрэ ааспыт эбитчи. Оттон аан бастаан холобура саҕалыыргар төһө долгутуулаах этэ? Эн бу иннинэ бу маннык сыахха үлэлии сылдьыбытын да? Оо, манна маҥнайгытын үлэлиибин. Атын ыарахан этэ. Онно билигин холобур барыта честный знак нөҥүө барар ди. Онно ааһарбыт эрэ мин ыарахаппыппыт, но биһиэхэ хаамай көмөлөспүт туох Республиканский центр якутских пищевых технологий. Киинэн биһинэн ааны көмөлөспүттэрэ. Кинилэргэ махталбытын тириэрдиэтибит. Сухой үүтэ аан бастаан кини хайыырый? Кини маннык куул курдукка кэлэр буолла дии порошок да? Порошогунан кэлэр. Ону дьэ восстанови гына бытылаҥҥыт. Хараз ыйыыбыт. Бүгүн холобура хас киилэ буоларын. Барытын ыйаан бараммыт манна восстанови гынабыт. Ол через эти сита барар манна. Ханна баары сиитабыт? Була. Онно кутабыт. Уонна бу через бу турбаннан кэлэн холобура бу манна оҥоробут. Манна кини хайыырый Манна турар, манна холобура хайыыбыт дии киллэрэбит. Онтон манна үлэлэтэбит гомогенизатор через буолар. Манна кини буоллаҕына 30 мүнүүтэ, 200 литрэҕэ 30 мүнүүтэ оҥоһуллар һэр. Манна жировой туохтарын хайыыр били. Клетка, мына жировой шариктарын хайыыр. Тэһэр. Тэһэр аха. Онно 30 мүнүүтэ турар холобура. Онно холбонон турар 180 градуска буолуохтаах. Уонна оннук гынан бараммыт сразу хойутабыт. Хойутан баран кыратык туруохтаах 2 чаас, 3 чаас набухаайдыахтаах. Онтон ол кэнниттэн пастеризация. Пастеризация эмиэ чаас курдук, онтон охлаждаем и онно Иһиттэргэ кутан баран. Манан туллар. Ол аата үүт манна түстэ порошок манна кэлэр уонна бу икки ардыгар кини чаас аҥаара маннык эргиэргиэ Эргиэргиэ турар. Мин қадар маннык тетрапакеттаах үүт оҥоһуллан тахсарыгар хайдара ынырыктаахай олох супер-пупер баҕайы оборудованиелар иин буолуо дии санааччыбын дии. Ол оннугар бу турбалар дии бу барыта киһи илиинэн тыыппат буо дии. Барыта бу турба устун сүүрэр. Онтон бу маны сууйарга эмиэ эһиэхэ элбэх уу наада буолуо дии. Элбэх уу наада. Уонна бэйэтэ специальный средстволаах буолар дии. Российский суолунна маннык уйар. Уонна плюс өссө чистая вода бар. Ээ, чистая вода ханнаны? Көрүөххэ дьэ. Э, уолбутугар куттаран көрөбүт да дьэ. Рома. Бу чистая вода дьэ. Дьэ кэссээри. Аха. Бу эмиэ хаста фильтртан турар. Манна ымыраатах емкость бар дии. Ол ууттан маннык ыраастанан манна кэлэн түһэр. Мана хас төһө ыраастыыр да хас ступенчата иин диэн арахсааччы дьэ. Бу шестиступенчатый был. Бу тураллар фильтрдара. Эһэ холобура бэйэҕит бородууксуйаҕытыгар эмиэ бу ыраас ууну туттаҕыт буоллаа дии. Ыраас ууну туттабыт. Уонна эбии туох ыраас ууну нэһиликкэ таһаарабыт. Уа, уу дьигинэн маннык кирдээх буо да? Ыраастамматах уу? Манна кэлэн ырааһыран. Бастаан маннык эбит көрүҥ уубут, онтон бу маннык уу бу бытыылкаларга кутуллан барар. Күҥҥэ төһөнү атыыга таһаараҕытый? Күҥҥэ 19 литрдээх 50 штука, 60 штука барааччы. Хыната нэһэк алҕын. Биир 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 бутый. 19 киилэлээхпит. Литрэлээх. Орох да муустаахтар бу били. Оттон хайыным баас уже элбиир бу. Хайын хайын мууһа чистай водалар оһоххо. Хайын дьола хаамый наада болар да. Аха. Үлэлээбитин ыраатта да, Рома? Оо, хана үһүс ыйым булла. Күтү. Үһүс үһүс ыйында. Ээ, күтүөккүн да? Аха. Бэйэҥ хайа улуускуну? Эми хоту Муома. Муоматтан. Оне, хаҥа көһөн кэлбиккиттэ быйыл оччоҕуна? Аха. Үчүгэй диэтин да наабы. Үчүгэй. Бэйэҥ туох үөрэхтээххиний? Бэйэм маркшейдер, горный инженер. Үс кубка холобура хас диэххэ. Туохпут үүт оҕоллоон түргэн баайтык бүтэр. 2-3 литрен баранар бу. Эчи үүппүтү хаҥырдахпытына онно хайа фильтрациялан иһин бир успейдаабат диэби курдук. Ол хаалбыта ордугара 800 литр тэйин баран хаалар. Кутуллар Үккэ үктэргэ де. Үүт оҥоһуллар кэмигэр де. Ол Туххонин турбаларгын хайгыр уун чистай вода оргутан хайырын надо. Да. Ото хэпе этеллер дии холобура ити бу үүт сыаҕа ити молокопровод проводынан диибит да есть специальный итинне кини туга туох чи хайаан даҕаны ыраас уунун үлэлиэхтээх диэн Ыраас уунун үлэлиэхтээх. Ол ыраас уубут буора баар фильтрацияланып кэлэр. Үүт тахсар кэмигэр физхимия көрөбүт үүтү. Плотность, жирность, кислотность. Бартын бэрбиккэлигиттер. Манна плотностьпытын көрөбүт бариометрынан. 33 сиҥин буолуохтаах. 33 Водяной ванялаахпыт. Бу ламинарный шкафтаахпыт. Барыта холбонор, уоттаах, вытяжнойстаах. Бу манна турангын барытын оҥороҕун дьыалаата. Наша иди современный баҕайы Аныгы пипеткалар тойдор барыта бааллар. Ото бүттер эргилинним даҕаны? Бу центрифугабыт, манна жирометр бутун уган уган баран эргитебит. Биядирге барыта бар. Эн барыта үчүгэй диэтэххинэ дьэ анараата атыыга барарга да бытыылкаҕа кутуллар. Барда хөп түбэспит диэтэхпитинэ бардын ытабыт. Үккүт сыата төһө буоларый? Икки аҥаар. Оччоҕуна олох хайаан даҕаны ол икки аҥаарга сөп түбэһэр үүтү оҥотторохтаах оҥоруохтаахтар буо дии. Йогурт эмиэ икки аҥаар, кефирбит эмиэ икки аҥаар. Творог? Творог эмиэ икки аҥаар. Бырыһыаннаах. Ол аата чай ехалох манна хаам хөбү хыбран иккен ардында. Уубутун бэрибиэккэ диибит ыйга биирдэ ырааһын. Уонна бүтэрч. Отон хин барыта ирдэбилгэ толору эппиэттиир хаачыстыбата үчүгэй бу. Үчүгэй. Чааска 800 бөһөн оҥорор бултаккар. Тохтолоох үлэлээтэҕинэ. Икки үстөрдөн алта дьэн ити төһөнү оҥороро ду или уже оҥордун ду ти? Уже күҥҥэ тоҥор бууда. Ээ. Бу маны уже эрдэттэн ырастаабыппыт, истэрин тохторун угатлаан кэбиһэ. Чэ, түрдүк тоххойот болу. Бу хас биир полосалар бар бутта. Атын атын температуралаах настройкаланар. Хылытар то хас биир тутууну же аллараттан үһэҥҥэ диэри диэби курдук. Пичакалах. Илиигин туттаххын иһиим. Ата хас температуралаах бэтэн. Дьэрэ. Дьэ. Дьэ. Халаан хаалар бэйэтэ. Аа, бэйэтэ. Ипити буолу дии уже итиибэ ити олох качествота иин оһуобай дида. Дьэ. Романтан ыллыбыт. Аны бу үүппүт биһиэхэ бары лабораторияны ааһар, ааспытын кэнниттэн хаамай сүрүнэ дьэ манна чиэһинэй знак. Эбэтэр нуучалыы эттэххэ честный знак диэни туруораллар. Бу бэлиэ туга тэрийдэ? Кини буоллаҕына уже сертифицированный атыыга уже бэрэбиэркэлэммит докумена үчүгэй уонна декларацияны ааспыт продукция манна. Билиҥҥи үйэҕэ билигин барыта манна барар турар, честно знагын. Ол аата киһи доруобуйатыгар куттала суох. Бары ирдэбилгэ толору эппиэттиир продукция диэн өйдүүбүт буоллаҕа дии. Анаабыр улууһун гербэтигэр айылҕа маанылаах кыыла таба ойууламмыт. Бу аҕыйах ахсааннаах эбэҥкилэр уонна долганнар омук быһыытынан уратылара табаҕа баайылла сылдьарын көрдөрөр. Күн бүгүн улуус үрдүнэн 21 тыһыынчаттан тахса таба баар. Улууска таба иитиитинэн икки муниципальнай тэрилтэ дьарыктанар. Үрүҥ Хайаҕа Үлэ Геройа Илья Спиридонов аатын сүгэр тэрилтэ 15 тыһыынча кэриҥэ табалаах. Онтон иккис МУП бу кэнники тэриллэн үлэтин саҥа саҕалаан эрэр Арктика тэрилтэ. Бу икки тэрилтэ Андросов аатынан муубу этинэн хааччыйаллар. Ол түмүгэр сылы эргиччи сыахха таба этин ыыһыыллар уонна полуфабрикаттары оҥороллор. Маны таһынан Андросов аатын сүгэр тэрилтэ бэйэтэ биригээдэ тэринэн дьону балыктатар. Онон балыгы ыыһыыллар, тууһууллар, дьуухала оҥороллор. А так сыл эргиччи эһиэхэ балык уонна эт оҥоһуллан тахсар да? Аха, сылы быһа ман оҥоһуллан тахсар. Плановый үлэт да. Понедельник эт, вторниктан вторник среда балык, уже не хаалан. Четверг эт диэбит курдук. Били юкала буолла үс кул үрүҥ балык буолла үрүҥ балык буолар буолла дии. Бу омул муксуун чир буоллаҕына түттүү кул. Онтон табаны эти төһөнү оҥороҕут? Алта туша. Алта туша дии. Ону оччо элбэх таба бар да. Холобура сыл эргиччи неделя аайы алталыы оннук туша киирэр. Неделяҕа кетер киирэр бу 12 туша. Таба продукциятыгар бэйэҕит иһин эмиэ сырье баар буоллаҕа дии. Сырье баар, отто Ильяс Бирдантыныла туруобут. Балыкпытын эмиэ нурсыла туруобут. Этер астыыбыт, онтон туохтанар, бу инъекторданар. Бу переправатын хайып бэйэтигэр. Онтон асыҥгытын уже копчение бар. Эһигини бу ким эрэ үөрэппит ким эрэ технологията гин да? Евсеева Мария кэлэн технологтыы сылдьыбыта. Билигин уже дойдуга бэйэтэ көһөн барбыта ыал буолан. Онтон хааллахпыт. Бу холобура киилэтэ хас буоларый? Ичаҕас мөһөх. Уомул. Ээ, киһи сиэн наһаа баҕарар дьэ. Ханнык омул да бу? Омуль холодное копчение, эти потрошонка денер. Эһэ оҥордугут да? Үрдүм? Ура. Биэс мөҕө 36 ти. Оо, биэс мөһө 36. Көрүн да бу. Биэс мөһө 36. Хата Дьокуускайга маннык ынырык ыһана дьиэбит да. Биэхэнник. Кыратык маннык хаарсын. Биһи холобура бу киирэн бараммыт уай наһаа үчүгэй, иин дьэ сыта хымара, иин да ыраас олох били копчение да муннугу хаба биэрэр дьэ. Онтон күн аайы үлэлиир киһиэхэ бу ыарахан үлэ буолуо дьэ. Ыарахан, наһаа ыарахана уох. Күн аайы биир үлэ. Балык эт. Ата бу сыта иин хайа хайа. Уже надибаптаҕын. Үөрэнэ алыкыта. Хасырда же хастан уонна хайдах процесс барар ийда холобура? Хасырда тоҕустан уже кэлэбит. Онно кэлэгэт араастыыбыт балыкпытын. Онтон эбэкэнтэн туустуубут. Онтон гүлүм чаһыбыт. Онтон бу туустаан бараҥыт копчение угаҕытта? Аха, туустуубут. Вяли гынабыт биир күн. Онтон копчи гынабыт. Оһоххо үс-түөрт чаас тура копчениеҕа. Опа! Вау! Ынырык тыастаах эбит дии. Бу баар көрүҥ. Бу хата турар дии. Бу хата турар, аны киэһэ буолар. Киэһэ ону маны хатаран баран аны буруоҕа дьиэхтээхпин да? Манна же буруоҕа дьиэхтээхпин. Ээ, манна же да. Вау, наша идея. Ата да, маны сиэбэккин буолбут да билигин? Билигин уоха. Хатыра туох буолла диэм тана. Көрүн да бу деликатес маннык турар. Хотору бу билигин куура турар. Манна маннык эриллэн хатан тахсыахтаахчы. Сыаната биир киилэтэ төһө буоларый? 5 тыһыынча 5 мөҕө киилэтэ. Киилэтэ да? Отходан ырыгат 100 киилэ 100 киилэ балыктан мин 10 эрэ киилэни манныгылабын. Оо, 100 киилэ балыктан 10 эрэ киилэ. Ол иһин юкала биир киилэтэ 5 тыһыынча 5 мөһө Лучше сиэбэтэхпит ордук курдук сида. Ынырык жестко ыарахан эбиппытта. Ынырык ылаллар, ылаллар. Через спинката. Холодное копчение. Бачча балыкка бачча туус кутулунна, билигин бачча оһоххо бачча уһуннук турар игин диэн. Хаам улахана температуратыгар баары болу да? Аха, температуратыгар. Онно туоххун опилкаҕын. Ээ, опилканы. Аха. Ол онтон тутулуктаах дии. Опилкаҕа тылаҕа тутулуктаах. Ээ, онтон манна маска тиин суох хантан опилка булаҕатын? Привозной. Привозной, а. Ээ, ол да туох баҕайы дии. Опилканы хантан атын хиртэн аҕалаҕыт. Балык уонна таба диэн бэйэҕит төрүт аскыт буоллаҕа дии. Холобура, бу хантан балык ылаҕытый? Балыгы кимнээх туттаралларый? Үрүҥ хайаттан ылар балыгы участоктартан. Ити балык квоталаах бултуур дьон доктор бааллар бу тэрилтэлэр да? Биэбитир бар бие. Ээ, бэйэҕит эрэ эмиэ бэйэҕит балыксыттардааххыт диэ. Аха, диэби курдук. Хылга төһө эти балыгы оҥорон таһаараҕытый? Үрбөйүс үрбөтүөт тонна эт барар. Балыкпыт 12 тонна. Дьэ, наһаа Э, иэххин баҕарбаккын да бе? А, иэбэккин да? Ол хөп буоллун да? А? Хэбэккит да, хэйэн. Э, маннык оҥорон бараҥгыт амсайаҕыт игин ду хоқту? Бастакан амсайабыт аха. Хин бир пробалыыбыт. Тан бар. Хин бир барта шөй болар да. Тэн бир тахсар ман тэн бир бит тохпа бар да. Бир рецептура болин бар тэн бир тахсар. Арсен, хеккин баара? Дьэ. Арсеҥҥа хааллардым. Дьэ. Бу көстөр продукция барыта бу манна бысыахха оҥоһуллан тахсар уонна бэйэлэрин табаларыттан, балыктарыттан, ол иһин туох да буккааһа суох барыта натуральнай. Онно бу маннык наһаа үчүгэй подарочнай набордар оҥороллор эбит. Көрөбүт итини ити подарогы биэрэҕин. Көрөрө, көрүөххэ эрэ дьэ манна. Суругун көрдөр эрэ. Дары Анабара, Анаабыр бэлэхтэрэ. Кырдьык ээ, оннук ээ да олох. Дьэ уонна манна тугу угабытый бастаан? Таба этэ. Ди? Хаһы угабыный биирдии да? Биирдии. Эй. Аха, биир таба этин, копченый таба этин уктубут. Сир. Көхсүн уктум, бу маны сиэбиппититтэн. Интиҥ туга? Ойоҕоһо дии бу. Уонна юкала. Биир. Уу, дьэ. Уонна маннык. Көр, э, өссө маннык обунда. Ээ, төрдүс балык. Юкаланы ааҕан туран төрдүс балык киирдэ. Дьэ. Онно маннык. Бу буоллаҕына биир пакет сыаната төһө буоллай бу набор? 3 тыһыынча. 3 тыһыынча. Андросов аатын сүгэр тэрилтэ өссө биир сүрүн хайысхата килиэп астааһын. Күннэтэ 200 килиэби оҥорон Сааскылаах олохтоохторун хааччыйар. Манна үлэ күнэ сарсыарда 4 чаастан саҕаланар. Биһиги 9 чааска кэлбиппит, килиэп номнуо буһан тахсыбыт этэ. Ону таһынан өссө тугу эмэтэ оҥороҕут дуо? Булочка оҥоробут, батон оҥоробут, хара килиэп оҥоробут. Хара килиэп нэдиэлэҕэ хаста тахсар? Нэдиэлэ биирдэ таххар вторникка. Эмиэ 200. Оһох аҕыйах штук. Это хүрбэ эҥин. Ээ, он ылаллар. Ылаллар аха. Уонна бу Сааскылаах уон маҕаһыыныгар килиэпкитин күн аайы тарҕата ыытаҕыт. Тарҕата ыытабыт. Килиэп ордор диэн бар дуу Ох, ордубат маҕаһыыннарынан тарҕаллан хаалар. Бүттэ. Таһаарабын. Бу уже быста. Ээ, бу мантан биирдиилэр ылан иһэҕин. Аха, онтон уже маннык гынабын. Онтон э маннык таһаарабын. Онтон уже барыта маннык тахсан кэлэр. Оччоҕуна да ити биир халыпка иччики эрэ баччыгыйтан эрэ тиэстэ тахсар. Аха, ону инне ыйааһынныыбыт манна. Ону 800 туохтаах оҥоробут. Кыра да битти. Кып-кыра тиэстэттэн ити ыала инник улахан килиэп тахсан кэлэр эбитти. 800 Олох буруолуу сылдьар килиэп. Аны да бу килиэппит те сыаната төһөнүй? Алта онукка Ыйааһыннаабакка тиий. Аух. А так тиэстэтин ыйы ыйыбыт. Аа, тиэстэтин оҥорорго дии. Аха. Хас үлэһиттээххитий? Үс үлэһиттээхпин. Бэйэн эмиэ хасарда кэлэн күнаа үлэлиигин. Аха. Хылаалаах баа дии. Хасарда түөс чаастан кэлэн олох тиэстэ охсон уонна оһоххо аҕыска киирэр. Тоҕус чааска бу буһан тахсар уонна билин кыратык сойо түһэн баран маҕаһыыннарынан тарҕанар. тарҕанар. Дьэ олох үрдээх итии баҕайы иһиргэ үлэлиир эбиккит да. Бу оһохторо бутураллар. Ити эмиэ оһохтор. Аха, бу эмиэ улахан оһохпут бутурар. Аха, ити ини эмиэ килиэп да? Аа, манна эмиэ килиэп. Бу манна формаҕа уган баран манна расстойник таһаара түһэбитин тиэстэбитин. Ээ, бу манна тиэстэ тахса турар, манна буһар. Аны бэйэм эн пекарь үөрэхтээххин. Баар аха. Килиэпкитигэр, булочкаҕытыгар туох эмэ секреттээххит туһуохты. Мин хаҥа. Этиллибэт диye. Хыл буолла хаҥа үлэлээбитим. Аха. Үчүгэй дуу? Үчүгэй аха. Хамнаска тиин үчүгүйдүк төлөнөр. Аха, үчүгэй. Ото онно хаамы главное дьон килиэпкитин сөбүлүүр буоллаҕына хаамы үрдүк сыана булуол буоллаҕай. Биһиги сылдьар кэммитигэр улууска сибээстэрэ алдьанан турара. Инньэ гынан маҕаһыыннарга картанан үлэлээбэттэр этэ. Сибээс суоҕуттан хайдах эрэ барыта туран хаалбыт курдуга. Продукциялара бу турар. Молочный сыр. Бу, ага. Бу молочный напиток диэн срога 5 дней. Это би автоклав диэн хоолehen. Бу кефир. Кефир. Срога тоҕуска. Мана арыйан боруобалыыбын да. Боруобалаана. Вот чараана боруобалыбыт. Уу, мин полис холода кейинин испитим. Ынырык үчүгэй Аны билинже полис холода кейинингер бассар да олохто. Это би молодой оскам туох буолан баар тиийдэ. Наһаа үчүгэй эбит. Ой, чахчы үчүгэй. Тыл биһиэхэ новшество диэбит курдук бу молочный өттүтэ. Үлэлээбиттэрэ сылары буолла дии, эпэдэр оҕолор хөп. Биир сыл буолла. Уохта, олох чахчы кырдьык үчүгэй. Наһаа үчүгэй эбит. Это молочный дождик диэн Сөмөлүтүнэн аҕалыахха сөп. Сөмөлүтүнэн аҕалаҕын онно хыната ыараан тахсар буоллаа дии. Бу кимөһөөх. Онурук хойуу. Бу литровый. Наһаа үчүгэй да олох. Оһуобай эбит. Там бу үүппүт литровая 180 рублей. 180 рублей дии. Вот эти привозной үүтү кытта конкурируйду атааммыт. Барар атыыга. Кэлии үүт икки мөһөөх оту тигин быһылаах Икки мөһөөх биэһэн. Икки мөһөөх биэһэн. Бу буоллаанай мөһөөх? Аҕуһан. Аны туран маннык гыналлар бу алмаз набара холобур хакастылар бу Ону бу кефиригин хайып биһиэнэ автоклавтамматах да хайаабатах да буолан бактерията барыта тыыннаах сылдьар диэбит курдук бу. Ону бу маннык ортотугар иһэллэр эбит, лайфхактыылар эбит диэххэ аныгылыы эттэххэ. Манныха иһэллэр уонна үүт куталлар эбит. Кинилэргэ за вредность үүт биэрэллэр бу. Онтуойдан биир-икки күн тураллар эмиэ закваска закваскалаан уже закваскалана турар диэбит. Онно таһахсыйан эмиэ иккистээн кефир иһэллэр диэбит. Ай олох. Бииртэн иккини оҥорон таһаараллар дии. Дьэ бу курдук кылгастык да буоллар, Анаабыр улууһугар соҕотох оҥорон таһаарар тэрилтэ үлэтин көрдүбүт. Андросов аатынан тэрилтэ бу сыллар тухары арааһы көрөн кэллэҕэ. Ханна да барыта эриэ-дэхси буолбат буоллаҕа. Ол эрэн бу тэрилтэ үтүө суобастаах үлэһиттэрин, кинилэр сыралаах үлэлэрин киһи бэлиэтии көрөр. Онтон үүт астарын, балыктарын, эттэрин, килиэптэрин киһи этэ да барбат. Барыта бэйэлэрин дойдуларын киэнэ буолан уонна үлэһиттэрэ ис сүрэхтэриттэн үлэлиир буолан олус минньигэс. Инникитин даҕаны улуу киһи Николай Егорович Андросов аатын сүгэр муп үлэтэ таһаарыылаах бородууксуйата дьон-сэргэ кэрэхсэбилин, үрдүк сыанабылын ыла турдун. Анаабыр бэлэхтэрэ ыыһаммыт балык, таба этэ аатын ааттата турдун.